Puilano subrai Jisu Kristo ni mungbai kini Easter Sunday ni joto kuthumnai champawar amchoi ni motharokno tai bono karibo joto kaitoni kok khnawi tongnai tiarangi tongnai rokno bo Jisu ni mungbai ani nokhungni engoi norokno hambai yafaro teibo hambai yafaro o jorani bagui kaitorano jora rikha kaitor lobjakthon kaitoni mungsung hachangthon honi bagui tini jeng saimano Christian poito khlainai rok Jisu Kristo thangui basamani a sal aono tui ang kaitoni kokthaino norok bai share khlainai kaitor norokno hamari khlaiton ang Jisu ni mungbai joto khnai tongnai kaitoni kokthaino norokno koijao kha riwui khonjo kokrok khlaiui khnai tonjabaidi ang tabuk tini Jisu Kristo thangui basamani a kokno norok bai share khlainai chini kok ungkha kaisa sungmung Jisu Kristo kwthuini mathangui ba thangui basamano poito krui no bahai ke poito khlairui mannai ang taisa sai khnariwano proshno question no Jisu kwthuini thangui basamano poito krui no bahai ke poito khlairui mannai Bible verse jeng tini thanglai Luke silangmani kotma kaham nuisi rem nuisi brui betang arani kokno seng khananai betang kai tang saroni simi paithak obo je nuisi brui ni je rem tongmarok no seng kisa sot khlaiei seng khanalaiyano puilangkai seng nugo elembago seng poriwui naikhakai Jisu Kristo thangui basamani no puila nuknai rok kaitho salni aisri siriwo Magdalani Moriam Jakobni buma Johana tei Moriam Jakobni buma Moriam tai Johana borok Yehudi rokni raida tui khlaiui Jisuni mangkhoro thok motom sarna bagui thanglaimani phiaba borok je wansugui meya asuk aisiri siriwo Jisuni mang kathangui basai thangnai hnei afro borok nukha boroni o mangkhor o habui thanginai ba sukno hani suari khoroknui nugui laikha khorok chakhai Jisuni mangkhor mangni bokhorok saido tei kaisa hingkai yakung saido nugui kha khoroknui afro Magdalani Moriam Jakobni buma tei khoroksa Moriam tei Johana borok o sorgo swarirok bai sajakka hai hinui borok kathang no ba tamo kwthui rokni bisingo naituklai bo oro kwrikha bo thangui basaka hnui sajakka tei Galileo bos kok samano muito khlai hnui sajakka
tei borok hamya rok bai borok ni sasla ro ya phari ro horjagan hanai samani tei rusokanta bujak nai samani haipano saltamni salo kwthuino mesenai thangai bachanai hnai samani no sorgo swari rok magdalni moriam tai bukhuk khorok nei no o kok no sai khnari ke apro oro nugo sung bishesh khlaiei magdalni moriam tei Johana borok saimaya pogui thangbai khe borok ni langmao Jisu kathang tongsani bo sama tongo saltamni salo ang thangi bachanai omaike bo kok sai kalangmani tongo abnono tini sorgo swari rok o kok no magdalni moriam sono sai khnari kya